Merhaba arkadaşlar. Tablo 26'yı yapalım. Aslında çok basit. Ben birkaçını yapmıştım zaten de. C işletme sınıfı için bende yok. Onu yapacağım. Birlikte yapalım. Buraya toplam eşittir topla demişim. Tekrar diyelim. Eşittir topla. Bende 6 tane yaş sınıfı olduğundan dolayı şuradaki C sınıfı yapacağım. Burayı C sınıfı yaptım. Burayı toplattım. Sağa doğru çektiğim zaman bu köşeden tutup hepsini seçti. Aktüel durum lazım bana. Gerçek alan, redüktif falan servet. Tablo 24'ten alacağız onları. C işletme sınıfı için. Alalım. Şu üçü lazım bize. Yapıştırdıktan sonra şekli bozuluyor. Bu köşeden tıklattığımız zaman değerler kısmı, yani D tuşuna da basabiliriz. Şimdi optimal durum için gerçek alanlar şu anda bildiğim kadarıyla bu şekilde yapılıyor. Eşittir dersiniz, bu gerçek alanın, aktüel durumun gerçek alanına tıklarsınız. Enter. Eşittir deyip ya da şöyle yapabiliriz. Silelim. Ctrl Z, Ctrl Z. Şuralar zaten toplam. Gerçek alan en üstteki kısma eşittir. 129.9. Yani buradaki değer de diyebiliriz ama dolar işareti koymak durumundayız başına sonuna D'nin. Bölü 6 tane işletme yaş sınıfımız var. 6'ya böldük. 6'ya kadar çektik. Oldu. Tekrar yapalım. Eşittir. Burada da optimal durum olacak. Bu değer ama dolarlı olacak. Dolar koyuyoruz çünkü aşağı doğru çektiğimizde 80'den 81, 82, 83 diye uzamasın diye. Dolar. Bölü 6 tane yaş sınıfımız var. Aslında ki buradaki değerler 181.2. Tablo 25'imizdeki C sınıfımız nerede? 181.2. Yani burayı direkt kopyalasanız da olur. Tüm optimal servetin demiş. Burayı da alacağız. Tablo 26'mıza koyalım. Değerler şeklinde yapıştıralım. Çünkü formül olarak kaldığı için saçmalıyor. Burası formül olduğundan dolayı. Evet. Benim kullandığım şekil böyle. Eğer tabii siz daha farklı bir şey yapabilirsiniz. Gerçek alan, yani aktüelin durumu gerçek alanı büyükse optimalin alanından şurada bende noktalı virgül yazıyor. Bir sonraki şarta geçebilmek için. O ondan büyükse aktüel eksi optimal dedim. Noktalı virgül diyorum, değilse ne yazsın? Yanlış yazabilir. Yanlış. Ondan büyükse buraya yaz. Yoksa hiçbir şey yazmaya. Noktalı virgül dedim. Parantezi kapattım. Enter'a bastım. O ondan büyük değilmiş. Bunları sağa doğru çekebilirim. Zaten bir tanesi büyük değilse diğerleri de büyük değil. Aşağı doğru çekebilirim. Sadece 6. yaş sınıfım büyükmüş. Buraya da diğer formül yazalım. Eğer şimdi yine bizim gerçek alanla işimiz var. Gerçek alan, aktüelin gerçek alanı küçükse diyeceğiz bu sefer. Küçükse optimalden noktalı virgül
nasıl söyleyeyim? Aktüelden optimali çıkaracak. Buraya yazacak. Eksi değer çıkmasın diye de optimal başta koyuyorum. Eksi aktüel olsun. Maksat eksi değer çıkmasın. Farklar zaten en başında eksi yazıyor. Bunlara uymuyorsa zaten buraya yazmasın. 0 yazsın. Parantezi kapatıyorum. Enter dedim. Formülü şuradan bakabilirsiniz. Keza öbürü için de bu formül. Yani pozitif farklar için bu. Negatif farklar için bu. Değiştirilebilir. Şimdi burası böyle. Daha önce oluşturduğum tasarımlar bunlar. Sizin için bir tane daha ekleyeyim. Ben Windows kaçı kullanıyorum? 19. Office 19 kullanıyorum. Ekle dedim. Örnek grafikler. Yanlış yere mi tıklattık? Şuna tıklayayım. Yan yana olsunlar. Küçültelim. Biraz daha küçültelim. Sağ tuş, veri seç. Şu andaki verileri kaldıralım. Ekle diyelim. Neyle neyi kıyaslayacağız önce? Gerçek alan, redüktif alan, servetleri. Gerçek alanları kıyaslayalım. İlki bu olsun. Seri adı. Çok pardon. 2 tane ekleyebiliyor muyuz? Ekleriz herhalde. İlki bu olsun. Seri adı aktüel. Ekle diyorum. Optimal bir de. Optimal. Alan seçelim. Optimal'in gerçek alanları. Tamam. Tamam. Şeklimiz bu. Tabii Office 19 için bahsediyorum. Bu artı tuşuna bastığımda burada eksen başlıkları falan ekleyebiliyorum ben tabii. Yaz sınıfları yazabilirim buraya. Bir de şu büyük kısmı ekleyelim. O da grafik başlığı mıydı? Üst tarafta gerçek sahalar. Aslında şu başındaki hektarı yazamıyorum. Küçük harflerle hektar yazdım. Tab tuşuna bastım. Sonra geldim burayı 10 punto yaptım. Yapacak bir şey yok. Başka gösterge üstte dursun. Diğer seçeneklerden bu gösterge grafiğini sıkıştırmasın. Alanımız zaten dar. Kısaca bu şekilde ekle deyip tekrar ekleyeceğiz 3 tane. Ya da bunu kopyaladık. Ctrl C. Geldik buraya. Ctrl V. Sadece yapmamız gereken şu alanların isimlerini değiştirmek. Redüktif sahalar gibi. Değiştirdikten sonra örnek verelim. Şunun yanında yapalım. Kopyaladınız aynı dosyayı buraya. Benim yukarıdakilerin hepsi kopyadır bunların. Sağ tuş tıklattım. Veri seç dedim. Aktüel için düzenle dedim. Buradaki girilen değerler. Şu tuşa bastığım zaman C işletme sınıfı için yapıyorum. Aktüelleri, redüktif alanların aktüellerini seçiyorum.
Aynı şekilde optimalleri de düzenliyorum. Garanti olsun silelim. En yukarıdaki A sınıfından kopyaladığım için direkt oraya atıyor. Daha sonra aşağı çekip optimallerin redüktif alanlarını seçiyorum. Seçemedim. Seçtim. Tamam dedim. Tamam dedim. Redüktif sahalar. Bu da tam tersiymiş. Yanlış mı yaptık? Biri seç. Düzenle. Bir türlü seçemedim oraya. Mouse'da sıkıntı var sanırsam. Tamam. Olmuyor. Biri seç. Aktüel yanlış. Optimal. Kısacası öyle de benim mouse'um bozuk şu anda. 2 kere tıklıyor. Burayı seçtik. Tamam. Tamam. Bu şekil servetleri de yapalım hızlıca. Yeri seç. Aktüel. Düzenle. C işletme sınıfı için aktüellerin servetleri. Mouse çektikten sonra 2 kere tıklıyor. Neden yapıyor? Tamam dedik. Optimalleri düzenle. C işletme sınıfını optimal servetler. Tamam. Tekrardan kontrol edin. Servet kısmında okey. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.